Halo sobatku semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai berjumpa kembali ya di channel Ideku SB. Bagaimana untuk kabar kalian? Semoga selalu dalam keadaan sehat ya, sehingga dapat melaksanakan kegiatan atau aktivitas seperti biasanya. Oke, untuk video kali ini saya tidak membagikan suatu pengalaman ya atau ilmu, tapi di sini lebih ke review, karena tadi saya mendapatkan sebuah rakitan klakson atau bel ini dari teman saya sendiri. Ini katanya suaranya itu seperti sirine ya, tapi saya belum tahu juga karena belum membuktikan, dan kali ini saya akan tunjukkan juga buat teman-teman, siapa tahu nanti sobatku bertemu sebuah rangkaian seperti ini dan ingin mencoba untuk merakitnya. Oke, seperti apa, kita langsung saja ya ke tutorialnya berikut ini. Oke sobatku, di sini kita coba untuk rakit ya. Untuk mereknya di sini Ronica ya. Nah, di bagian belakang ada Ronica. Untuk tegangannya di sini menggunakan 12 volt DC ya. Nah, di sini untuk yang titik 2 yang ada garis putusnya ini adalah yang ke speaker ya. Nah, kita balik. Nah, di sini untuk yang ground, kemudian yang ini untuk yang plus ke speaker. Kemudian untuk tegangannya, nah di sini ada plus, kemudian ada main ya, tapi di sini mainnya itu ground. Nah, di sini tersambung ke bagian ground speaker ya. Nah, berarti di sini mainnya itu main ground ya, bukan CT ya. Oke, kita coba lihat bagaimana untuk suaranya, apakah benar seperti sirine. Di sini sudah saya siapkan untuk power supply-nya ya, menggunakan sebuah trafo. Nah, di sini karena tadinya trafonya CT, jadi saya buat menjadi DC ya. Untuk cara membuatnya kemarin sudah pernah saya tunjukkan ya pada teman-teman tentang merubah tegangan CT ke tegangan DC. Oke, seperti ini ya. Kita sambungkan. Di sini yang kabel hitam itu adalah ground CT, kemudian yang kabel merah ini adalah yang plusnya. Kita sambungkan ke tegangannya ya. Di sini yang plus, kemudian yang di sini yang CT. Oke, sudah jadi. Sekarang kita sambungkan untuk speakernya. Speaker kita coba dulu menggunakan speaker kecil ya. Ini speaker bekas televisi, ukurannya 16 ohm 3 watt ya. Apakah ini bisa ya, kita coba dulu. Karena saya juga belum tahu di sini untuk kapasitas atau kemampuan dari rangkaian ini untuk speaker berapa watt atau berapa ohm, saya juga belum tahu. Kita coba dulu.
di sini sudah saya siapkan juga spekernya. Ini beda sama yang ini 16 ohm. Kemudian yang ini itu kayaknya nggak nyampe 16 ohm, karena ini tulisannya juga sudah hilang ya. Kemudian ada lagi di sini ada spekernya dengan ohm lebih besar dari yang 16 itu. Oke, saya coba dulu untuk speaker yang kecil ya. Kabel putih yang ke ground ya. Kemudian kabel merah ke bagian plus. Oke, kita sambungkan ke spekernya. Di sini yang plus yang bagian kanan ya. Oke, sudah selesai. Kita coba hidupkan ya. Di sini saya colokkan, kita lihat. Oke teman-teman, jadi ternyata nggak bisa ya untuk speaker ukuran yang kecil ini di bawah 16 ohm. Kita coba untuk speaker yang satunya lagi, yang ini yang 16 ohm. Oke, kita coba lagi. Ini nggak mampu lagi teman-teman. Ini yang pakai 16 ohm ternyata masih belum bisa berbunyi dengan bagus ya. Oke, kita coba lagi gunakan speaker yang lain ya. Oke, saya coba speaker yang ini yang di atas 16 ohm ya. Oke, sekarang kita coba. Di sini kayaknya bisa ya. Mungkin karena ohmnya kurang besar atau wattnya atau gimana. Kita coba lihat saja. Oke teman-teman, ternyata menggunakan speaker ini bisa berbunyi dengan bagus ya. Tadi menggunakan speaker ukuran 16 ohm, tapi ternyata belum bisa berbunyi dengan bagus. Dan setelah saya gunakan speaker yang ukuran di atas 16 ohm, ini suaranya bisa lancar ya untuk bunyinya. Mungkin dari sobat-sobat semuanya, jika menemukan rangkaian seperti ini, bisa digunakan untuk klakson ya, atau bel, tapi lebih tepatnya mungkin dipasang pada sepeda motor atau pada mobil ya. Untuk tegangannya juga menggunakan 12 volt.
karena kalau dipakai untuk klakson rumah itu ya bisa mungkin, tapi lebih tepatnya itu sepertinya dipasang pada motor ya, karena untuk suaranya itu seperti sirene atau ambulan. Jadi kalau dipasang untuk bel rumah kayaknya enggak tepat ya. Oke sobatku, sampai di sini dulu untuk video kali ini ya. Jangan lupa untuk sobatku yang belum bergabung, silahkan klik dulu untuk tombol subscribe-nya dan nyalakan juga untuk tombol loncengnya ya, supaya tidak ketinggalan dengan video terbaru dari channel ini. Oke, tinggalkan juga komentarnya di bawah video ini ya. Sekian dulu dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu buat sobatku semuanya. Cus.